Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay no do mga tugang, Lunes po ngunyan, pet sa 20 sa bulan kan Hunyo 2022. Ini ang Bareta alas 12 asin akong senong tagapagbareta, Mardila Daingiba. Enot sa headline kasasan darakulang mga bareta sa lado lokal, posibleng pagbalasa sa gobyerno lokal kan Legazpi City tinawanin linaw. Philippine Coast Guard nagpatanid kontra sa pagbuso sa ararom na party kan Albay Golf. Palado Nasyonal, giya sa pagtudok ng booster dose sa mga minor de edad, posibleng ipaluwas na. Road safety program dapat ipadagos sa masunod na administrasyon. Sa ibang nasyon, economic recession pigadita na mangyari sa Estados Unidos. Sa lado ng Karawati Sports, Pinoy mapirma na ng kontrata sa South Korean Basketball League. Yan ang headlines kunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. Tinawaning paliwanag ni Legazpi City Administrator Chito Ante na daiman sindang babalasahon sa mga department head sa pagtukaw kan administrasyon ni lihidong Alkalde Geraldine Rosal sa masunod na bulan. Siya ang sinabi na sinda matrabaho sana para sa ikakarahay ka mga Legazpeños siringman na ipadagos ang mga programa kan administrasyon. Idinagdag pa man ni Ante na maski ngani may mga nanotaran na dahil nagsuporta sa administrasyon ka nagaging eleksyon alagad ang mga initatawan manggiraran ng tsansa na magtrabaho sana. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Nagpatanid ang Philippine Coast Guard sa publiko kontra sa paglangoy sa hararom na party kan Albay Golf dahil ang tapiligroso ini. Sinabi ni Commander Aldrin Biliran kan PCG Bicol na ini sa rason na may mga lugar sa kadagatan na kantilado poon sa barangay Lamba, pasiring sa barangay Padang, Legazpi City na talagang biglang minararom na peligroso sa mga tao kung makaabot sa lugar na ini. Sayang sinabi na dapat medyo hababaw sa ng parte kan kadagatan maglangoy o magbuso tanganing malikayan ang pagkalunod o pagkalamos. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol, Neozep Forte. Sa ibang bareta, inutro ni Major General Alex Luna, hepe kan 9th Infantry Division kan Philippine Army asin Joint Task Force Bicolandia, na bukas ang gobyerno na magresibinin si isay man na miyembro kan New People's Army na gusto man na magbuelta sa asin magsuko na sa gobyerno. Sa yung sinabi na ang gabos na oportunidad kakwaon ninda tanganing matapos na ang problema sa insurhensya. Idinagdag pa man ni Luna na bako fasil ang sa indang trabaho na nakikipaglaban sa kapwa ninda mga Pilipino na nagsuhay sa dalan dahil sa sarong sa salang ideolohiya. Sa iyang tinaunin doon na ang gabos nindang mga programa nakalatag para sa communist terrorist group. Idinagdag pa man niya na pigalat naman ninda sa naninda ang mga rebelde na magbalta na sa lado kan gobyerno. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mag-Nestle All-Purpose Cream Budget Pack na 35 pesos SRP lang. Visit createwithcream.ph for the mango ref cake recipe. Nasarapang baretang lokal, 40,000 pesos ang nakuha ng sarong armadong lalaki matapos sa iyang holdapon ang duwang lalaki sa barangay Palapas, Piodorang Albay, kanakaging Aldaw. Ang mga biktima ay sinda Ariel Nuas, driver kang barangay Banawan, kanasabing Banuaan, asin ang sa iyang painante na si Alexander Pamitan. Sa investigasyon, ang mga biktima mantang ma-deliver nin soft drinks sa sarong tsindahan sa barangay Agol, Piodorang Albay, kang biglang mag-abot ang suspitsado asin tulos na binulnot ang banil kay
kani siring man ginawa ang kwarta man tang tulos man na nagdulag sa ngunyang pinaghanap namang ka mga pulis ang suspetsado. Ang baretang ini hatod sa Indokan Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Mga tugang yung pamprimerong kabtang kang bareta alas 12, mga bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lang kini. Lucky Manzana po! Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra! Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra Tres Suertes promo, lucky hanggang dulo! May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos, free Hinebra products. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game show for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra Tres Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S 2022. Drink responsibly. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglaang mangyari. Laging makinig ng radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, Feebox, Pag-asa, MGB at iba pang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o ibalde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM Offices at Local DRRM Offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyo anumang oras sa Camp Brigadier General A. Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot, maaaring tawagan ang hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na ang happy. More energy, mas happy. Ibalik na ang happy. More energy, more immunity! Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa dalin ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Linoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsabi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari nang makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawalan ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Ang komunikasyon, importanteng parte kang relasyon. Pagkaigwanin bukas, asin honestong pakikipaghuron sa imong partner para mas komportable nindong pag-ulayan ang mga pangangaipo, kahaditan, asin kagustuhan para mas papakusog ang tiwala, asin marahay na pag-ibanan.
Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. For everything that's true, Count on GSM Blue. Let true things come your way. Yeah. In your life, you have a star. So choose what sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose what's true. okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Tando ay ginto, ibang ginto. Sa pagkapadako sa ito yung Bareta alas 12, dumang kita sa Bareta Nyato sa Lado Nacional. Posibleng iluwas na ngunya na Lunes, Hunyo 20 ang guidelines para sa pagtudok nin COVID-19 booster shot sa mga jóvenes na edad 12 sa 17 anyos. Sigun kay Birna Kabutahe, Undersecretary kan Department of Health and Chairperson ka National Vaccination Operations Center o NVOC, na isumite na sa opisina ni Health Secretary Francisco Duque III ang mga regulasyones na pigrekomendar kan Health Technology Assessment Council o ETSTAC. Sa oras na maaprobaran, iluluwas ng Unyan Aldaw ang guidelines sa simpupunan ang pagbakuna sa Martes. Inuton sa booster vaccination ang mga immunocompromised at sinisusunod man ang iba sa mga masunod na aldaw. Sa pagbakuna man para sa mga umboy na 6 na bulan pa itaas, sinabi ni Kabutay na pigaadalang pa kan ETSTAC kung pwede ni sa nasyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bimeg Integra Worm X. Bilis galing, bilis tanggal ang bulate. Now available. Dakulan may tatabang kan makusog na ekonomiyang mamanahon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa implementasyon ng mga plano para masimbagan ang mga krisis na mabutwa sa iyang administrasyon sigon sa report na nakalap kan malaog na presidente sa iyang economic team. Kaibanan sa mga agyat na ini, ang lalo pang maparikas ang pagbangon kan ekonomiya gikan sa COVID-19, pagsipa kan presyo ng petrolyo, asin mga barakalon, mga epekto kang giyera sa Ukraine, asin ang nakatalaan na pangkinaban na krisis sa pagkaon. Sigong kay Marcos, nagtaon ng kumpiyansa sa kadaklan sa tuya ang pahayag kan sa tuyang incoming economic manager sa pamamayo na outgoing Bangko Sentral Governor asin incoming Finance Secretary Benjamin Jokno manungod sa mga makusog na economic fundamentals. Nakakuha na ng kusog asin paagi sa pagambang ka mga problemang ini. Dagdag pa kan malaog na presidente na dahil magiging madali ang trabaho alagad, dakulang bagay na gikan kita sa makusog na pundasyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Fortiplex Fortified Vitamin B Complex. Ipinahayag ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Anyo na dapat pa manggiraray magpadago sa mga road safety program sagod sa masunod na administrasyon. Iba na sa mga programang ini ang road clearing operations asin pagbabawal sa mga tricycle asin pedicab sa national highways. Sigong kay Anyo, ang mga programang ini may kamautan na makaiwas asin
bawasan ang nangyaring aksidente sa tinampo, kasabay naman ang nagraraning pababalik kang face-to-face classes. Paliwanag niya na day pwedeng ningas kugon o sa puunsan na matibay ang mga lokal na gobyerno sa pagpapautob ka mga nasabing programa. Sinabi na anyo na tricycle as in pedicab ang gamit ka mga estudyante sa paglaog sa klase, kung kaya dapat aram kan driver ang saindang mga limitasyon. Pagiramdom kan outgoing DILG chief na dapat gumibo na ninli ang mga bagong ilihidong opisyal na magsisiguro na ligtas ang mga tinampo sa tawo, lalo na sa mga aki. Marservi bilang legal consultant para kay Senador Bongo si outgoing President Rodrigo Duterte pagkatapos kan sa iyang termino. Ini matapos na akuon kang presidente ang tangro kay ni na gibuhon siyang legal consultant. Si Presidente Duterte malusad na sa iyang pwesto bilang presidente ka nasyon sa Hunyo 30, 2022. Mientras tanto, nagpaarap na sa lado kan Philippine National Police si outgoing Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Año sa ginibong flag raising ceremony sa Camp Crami, Casubago. Nagpasalamat ang Secretary sa mga pulis sa padagos na pagpautob kan sa indang trabaho sa kaapisar ka mga kritisismo na sa indang nare-resibi. Partikular ng pinasalamatan ni Anyo ang mga naging Chief PNP sa panahon kan Duterte administration na sa iyang nakatrabaho, asin ini sina retired General asin ngunyan Senador Ronald Bato de la Rosa, retired General Oscar Albayalde, Archie Gambawa, Camilo Cascolan, Debold Sinas, Guillermo Eliazar, Leonardo Carlos asin ngunyan PNP Officer in Charge Lieutenant General Vicente Danao Jr. Tugon ni Anyo sa mga pulis na suportahan ang bagong administrasyon asin padagos na gibunan sa iyang misyon, sa indang misyon kan mga haralangkaw na moral asin kredibilidad, lalo na sa pagkondukta nin kampanya kontra sa illegal na droga. Si Anyo sa salida ni incoming DILG Secretary Benor Abalos na pinagdesignar mismo ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa posisyon. Sa barata niya to sa ibang nasyon, duman sa Washington, dahil malilikayan ang recession sa Estados Unidos. Ini ang pahayag ni U.S. Treasury Secretary Janet Yellen, nagkapirang aldaw matapos na ang U.S. Federal Reserve nagpalangkaw nin interest rates dahil sa kaaditan na magkaigo ng economic contraction. Sa iyong sinabi na siya naglalaom na magluya ang ekonomiya. Idinagdag pa man niya na dahil siya naniniwala na malilikayan ang resesyon. Ang ekonomiya kan Estados Unidos nakabango na sa danyos kang COVID-19 alagad ang inflation kausa kan gyera sa Ukraine. Sa lado ng Karawato Sports, bigla man na magiging professional na si RJ Abarientos mantang ang 22 anyos na guard. Iyo ang posibleng mangenot sa Ulsan Hyundai Movies Phobos sa Korean Basketball League. Plano ni Abarientos na magpirma ng kontrata sa Ulsan Hyundai sa lindong kan Asian Quota Player para sa 2022-2023 season. Tanganing makapirma sa KBL si Abarientos dahil na mapadagos kan sa iyang pagkawat sa Far Eastern University sa UAAP. Masabay man siya sa iyang kaapil sa Gilas Pilipinas na si AJ Bilangel na nagpirma na sa Daegu Korea Gas Corporation Pegasus. Dakol ang benepisyong pangsalud palan sa pagkaon ng patatas. Ini ang nabiso ka mga eksperto sa siyensa asin medisina sa kinaban. Sigun sa sainda, ang patatas may mandain-lain na vitamina asin mineral na nakakatabang na magpakusog nin lawas. Ang patatas o potato, dakol na antioxidant na pwedeng mabawasan ang peligro sa mga malalang helang, arugkan helang sa puso, diabetes asin nagkapirang klase ng cancer. Nakakatabang man ang patatas na makontrol ang blood sugar sa lawas. Bandang ang pagkaon nin patatas makakatabang man sa paglaban kontra sa stroke. Pwede man ining isabay sa diet foods ang patatas na nakakatabang na madugangan ang enerhiya sa lawas. Sigun pa sa mga eksperto, nadakol na benepisyo ang patatas sa satuyang lawas, alagad mas marahay manggirari na magkonsulta sa mga eksperto tanganing mas mapangatamanan ang satuyang salud. Istoryang naiiba.
Sa sutang espesyal na istorya, kada Hunyo 19, pigsiselebrar sa banwaan kan Castrillo de Murcia sa Espanya ang El Salto del Colacho, mas midbid sa apod na Baby Jumping Festival. Minapo ng piyesta sa halipot na drama-drama kung saan garong nagpapawagas ng kararibokan ang nag-aktuar na El Colacho gamit ang sa iyang latigo asin castanets sa mga tinampo. Ang El Colacho ang nagsisimbolo sa demonyo. Asin tanganing madaog ang demonyo, may sarong grupo ni mga kalalakihan na maaktor man bilang mga atabalero na iyong minalapag asin nagpapalayas kay El Colacho. Matapos ang drama sa Burukudan kung saan malukso ang El Colacho sa mga umboy na nakaigda sa kotson. May paniwala sa banwaan kan Castrillo de Murcia na mga umboy na pigluluksuhan ni El Colacho matatawanin magayon na buhay asin nagpo ng tradisyon na ini kan taon 1620 asin mas kinuarin dara pang nairistong nakulugan o na aksidenteng umboy. Ang pista asin drama pigorganisar kan samahang Catholic Brotherhood of Sacred Sacraments of Minerva. Hunyo 20 kan taon 1899 o 1899 kan magali sa Nagasaki pasiring sa Pilipinas ang Japanese vessel na Nonobiki Maru na kargado ng 10,000 na rifle, 6 milyones na rounds nin mga bala o ammunition asin iba pang war supplies na binakal ni Mariano Ponce. Mga tugang niya po ang kabilugan kasatuang alas 12 mga bareta ipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pagsurat sa mga bareta nakasabay ta si News Director Edwin Peralta. Siring man sa lado technical Kuya Nems Flora. Sa DCGB Social Media Department, yaon dyan sina Tricia Marie Litana, Richard Astor, asin siyempre si Marchan Madrid. Kami man po ang sendong, ako man po ang sendong naging tagapagbareta. Ako po si Mardila Daing Iba, salit sana, pero tiyan. Ang tabay sa Escaramuza, taod-taod sana. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Sipon Facts with Dr. Garcia. Sa unang sintomas, may sipon virus na sa loob